Anŭn mông anai, bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, anih tơčĕ kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê, grăp mơnit mông, kiăng kơ ană plơi pla ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ tơlơi krŭ, hăng tơlơi pơkơdơ̆ng, hăng tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn hrơi anai, met wa ah, kơmơi hmâo ƀiă mông đôč, yua dah kơmơi dŏ čar Thái ih thâo laih, wơ̆t kơ anŭn lŏn čar Việt Nam anai ñu phara mơ̆n, tơlơi angin jua ñu lĕ, yua čar Thái anai tơlơi iă hlơr pơmă, mơsĕ pơ anih miền Bắc Nam Hà tơlơi ƀiă čar Thái. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơđung đĭ rĭm hrơi mông, grăp mơnit, kiăng kơ ană ƀuôn sang ta thâo ƀuh, ta thâo răng, ta tơlơi hơdip. Anŭn yua hơget lĕ, ta dŏ tơlơi tơnap tap, yua hơget lĕ kơ met wa ta dŏ rŭng răng, yua hơget lĕ ană plơi pla ta dŏ čŏk hia kơ tơlơi hrơi anai. Yua ta abih bang bruă, yua mơ̆ng ta ka ƀu thâo krăn hlơi amĭ, hlơi ama, hlơi met, hlơi wa, hlơi ayŏng, hlơi adơi ta. Tui lu tơlơi arăng met wa khŏm trŭn hmâo pơčrông sai hăng tơlơi ruă ruê. Ayŏng djă hna, sa pơnah hlô, lĕ adơi tah hĭ. Adơi sa pơnah hlô, ayŏng tah hĭ. Yua kơ tơlơi anŭn yơh, ñu ƀu thâo jing ôh. Yua tơ kâo hmư̆ mơ̆ ayŏng adơi ruă ruê mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rŭng răng kơ ayŏng adơi ta, đa lĕ gah Yuan, đa lĕ gah Jrai, đa lĕ gah Đê, tơ anai yơh ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng tôm glaĭ ƀing tơpul kơ djă bruă, hă anai, ñu iâu anŭn, người dân chỉ trích những người sống ở nước ngoài kơ tơlơi mă bruă. Người dân lĕ, anai ñu người dân mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ pô, lu mơnuih ană čar kơmar ta dŏ anih lŏn tơpơngư dih, wơ̆t mơnuih ayŏng ƀuôn sang ta dŏ anih lŏn Campuchia, lĕ truh pơ Thái Lan. Yua anŭn hă anai ayŏng adơi tui duah tui tơña, lĕ lu, lu tơpul anai, ƀôdah tơpul dih, ƀôdah kơdrêč anai, ƀôdah kơdrêč dih. Anŭn met wa, kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê anai, blung hlâo mơi kiăng kơ ih, ƀing ih ngă bruă, ƀing ih anăm lăng kơ tơpul. Kăn tui kơdrêč lơi. Yua hơget lĕ kơ tơlơi anŭn, ta ih kơnang kơ tơpul, ƀôdah tui kơdrêč, tơlơi anŭn kơnang pơrŭng tơ ih pô đôč. Mrô sa, ih lăng bĕ kơ bruă ngă. Či ƀai ih lăng ih ƀuh bruă ngă kơ ñu. Ñu khŏm hmâo phŭn akha, hiư̆m phŭn akha ñu. Ñu lĕ kâo anai nao quốc hội Mi, kâo anai djă bruă ih tui wơ̆t tơpul mơi. Ñu khŏm hmâo rup, hmâo video ih tui yơh. Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆n. Nói có sách mách có chứng, ƀu djơ̆ ôh tui pơplĕ, tui pơplĕ. Đa đa pĕk klôm ban, pŭ mơhiăp ayŏng adơi ƀuôn sang lĕ krŭ, ih krŭ mơi tơdŏ văn phòng anai quốc hội. Ƀu ƀuh rup, ƀu ƀuh kơt tơlơi anŭn ñu pơrai ih, pơdjai ih đôč ayŏng adơi. Mơsĕ tui anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi mă bruă. Tơlơi hră mơthưr kơ pô khua čar tač rơngiao Joe Biden hăng tơlơi kơ ană ƀuôn sang ta. Hơget ñu hơdră ñu lĕ kơ tơlơi krŭ hăng tơlơi pơkơdơ̆ng kơ ană mơ̆ng anai lĕ kơmơi kiăng pơđung đĭ ñu ruê kơ bruă lŏn sa tơlơi phiăn kơ ñu pô lŏn čar tač rơngiao. Joe Biden anai lĕ hăng anai abih bang bruă kơ ană ƀuôn sang ñu. Ñu yua tơlơi prăk sa đôč. Anŭn kah ñu dưi wai kơjăp kơ ană ƀuôn sang plơi pla kơ ñu pô. Tơdah sa kơnuk kơna ngă bruă laih dơ̆ng ƀu hmâo thâo git gai, ƀu hmâo ană ƀuôn sang hmâo tring jia, tuh jia ñu ƀu dưi djă bruă kơ ƀuôn prŏng, prŏng ñu. Pơ ană mơ̆ng tơña Đêga ta. Ta hmâo laih hă quốc hội ta? Laih ƀrô ta hmâo laih hă? Ta ƀu ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kâo kiăng pơdơ̆ng đĭ hăng tơlơi ruă ruê brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Met wa ta thâo kơngen lăng klă. Abih bang hăng bruă ngă pơsel. Ƀu djơ̆ ôh bruă ngă lĕ mơguah lĕ anai jơnum. Mơguah lĕ ruă ruê khăp, mơguah lĕ ruă ruê tơlơi gum gôp. Sat tơlơi gum gôp hăng tơlơi khăp ƀu ƀuh pơdah ôh kơ pran jua tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih. Khă dah ta dŏ, khă dah rin ƀun, trong sah ta mơ̆n, ñu khŏm hmâo vật chất anŭn hlâo mơ̆n. Ih dưi ngă, ih ƀu hmâo vật chất, ih ƀu dưi ngă, sa mơta ta kơ ƀu hmâo pô hlơi kiăng djru ôh ai mang. Kăn hmâo pô hlơi lơi kiăng brơi ƀing đač met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ruă ruê đĭ hăng tơlơi tơm tư̆ hăng tơlơi đơ, tơm đơ. Brơi ta thâo krăn. Anŭn anai lu arăng ƀuah. Anŭn ñu lĕ anai. Tổng thống Joe Biden thảo luận về khuôn khổ kinh tế Ấn Độ Thái Bình Dương. Laih dơ̆ng chính quyền Joe Biden và quy chế kinh tế ở châu Á nhấn vào nút láy ở bên phải đề nghị nếu Việt Nam là đường lối chính sách đối ngoại địa phương về chính sách chính trị ở trong nước Việt Nam. Yua hơget lĕ ñu kiăng Abih bang ană lŏn čar Việt Nam ƀu thâo đĭ pia kơ tơlơi sim lĕ hăng tơlơi mơnơ̆ng pơhuă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi čŭn čur hăng čĭ čŭn čur kơ tơpul mơnuih. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn anai abih bang kơ tơlơi anai mơi kiăng tŭm klum hăng tơlơi ruă ruê anai lĕ, brơi ih ƀuh klă. Chính sách anai ñu ruă ruê hăng tơlơi ƀuah kơnuk kơna Việt Nam yua hơget lĕ. Kơnuk kơna Việt Nam ñu hmâo kơ lŏn čar. Laih dơ̆ng hmâo khua kơ ñu pô laih. Pơ ta, ta lăng mơ̆ tơlơi pơhing kơ ñu anai. Djơ̆ mơ̆ kơ ta pô. Anai ñu hmâo blĕnh ôh ayŏng adơi met wa. Anŭn anai met wa đa ayŏng đa adơi. Ƀu djơ̆ phrâo anai. Đuaĭ hlâo kơ anŭn laih, đuaĭ đa đuaĭ Yuan kơ ô. Đa đuaĭ gah yua kơ bruă tơlơi đĭ čar, đa đuaĭ gah yua hăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ yua hăng tơlơi đaŏ, hăng yua hăng tơlơi lŏn čar, kơ ka ƀuh hăng črăn črăn. Yua hơget lĕ, yua ta kơƀah hăng tơlơi gum gôp. Tơlơi gum gôp, pô pia lăng, ka ƀu thâo truh pơ kơnưl, pô phat kơđi. Đơđa hmâo lĕ, bruă ta kiăng lĕ, anai lĕ. Wiang Mơthom pơdah abih lĕ. Wiang Mơthom hơdră ñu pơdah kiăng lĕ, abih lĕ. Ñu pơdah kiăng abih lĕ, pơ ta hiư̆m pă lĕ ta ƀu ngă lĕ. Wiang Mơthom kơ̆ng nao čong jơlan đôč. Pơ anai pla mơjeh lĕ, pla mơjeh. Ih pô ayŏng adơi met wa. Ană ƀôn sang ta pô dŏ pla mơjeh. Pơjeh hiư̆m pă ñu tơbiă. Djơ̆ mơ̆ pơjeh Wiang Mơthom mơ̆ pla. Pơjeh ih ƀah ñuôl mơ̆ brơi kơ ta brơi pơjeh. Djơ̆ mơ̆. Ñu hmâo brơi pơjeh kơ ta. Kơnơ̆ng gang pơdah brơi. Črâo pơdlê hma ta. Rĕč pơ kơ jơlan ană ƀôn sang ta tơbiă. Pơ pơjeh ta kiăng ƀơ̆ng ta hơdip kuah tlam hrơi mông. Kơ ană čô ta hmâo tơ̆ng tơlơi phiăn. Ta khŏm hmâo pơjeh. Pă pơjeh. Pơjeh hmâo pran jua ta dŏ čar Mi mă bruă kơ čar Mi. Pơjeh kơ pran jua ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čar Thái ta mă bruă. Lăm sa hrơi. Tơdah ta dŏ čar Mi ta mă bruă lăm 5 sen, ta hmâo 1 sen ta pơyơr kơ ană ƀôn sang. Pă ih pơyơr, Quốc hội Mi dih, Bộ luật tư pháp Hoa Kỳ, ih ƀuh yơh. Mă mơ̆ng anŭn kah ih tui nao pơ kơnưl pô phat kơđi. Pơ tơlơi đaŏ ta hiư̆m pă, tơlơi đaŏ rĭm hrơi čuh ih mă, rĭm hrơi, Ơi Adai brơi ih črang prăk ih mă bruă mơ̆ng hrơi sa, tơ hrơi rơma, tơ hrơi năm. Hrơi sa lu biă ih pơyơr kơ ñu. Sa sar, ih pơyơr. Bruă kơ tơlơi đaŏ, ih khŏm hmâo tơlơi pơyơr mơ̆n. Ƀu bruă kơ lŏn čar, ih khŏm hmâo tơlơi pơyơr mơ̆n. Anai bruă tơlơi đaŏ, ih lĕ kâo sa tơlơi đaŏ đĭ kâo. Pơyơr kơ Ơi Adai. Pơ čang čê ih hơdip tơkai ih čŏk ƀơi lŏn. Pơ ih ƀu pơyơr kơ bruă lŏn sang, ƀôn sang ih, ih ƀu pơyơr kơ ană plơi pla ih, ih ƀu pơyơr kơ khối. Hiư̆m pă lĕ arăng thâo phat kơđi bruă ta lĕ. Mi, ñu ƀu hmâo hrơi rơbeh ôh met wa. Ñu kăn hmâo mơnuih rơbeh lơi. Abih bang bruă ñu dŏ lăng kơ ană ƀôn sang ta anai. Tui kâo pô, abih bang ră anai, tŭ čang rơmang hăng kiăng ƀôn sang met wa khua mduôn. Kiăng hmâo pran jua rơbat jơlan, nao sa anih. Ta anăm sa čô, mă bruă sa čô, tah tai ôh. Anŭn anai kâo hmư̆ ră anai, ayŏng adơi ta mơi, mơi kơ hmâo luă ruê. Đa lĕ anăm mŭt ôh kơ Yuan. Pơ ayŏng adơi ta mă kơ Việt Nam čăm piêng tui ih vô. Tui lu mơnuih pơkŏn ih pôm, hmâo mơ̆n. Hmâo mơ̆n hă ayŏng adơi ta mă lĕ djă bruă kơ đĭ čar, đĭ čar, anŭn pôl anai, pôl adih ñu pơdah Quốc hội Mi hă, arăng phản ánh kơ ană ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta, kơnuk kơna Yuan ngă sat. Ƀu hmư̆ ôh. Hơtă Yuan či pơdah. Pơ anai čri pê ta dŏ, mơ̆ng đưm dih kơ̆t ta tơngia. Samơ̆ pô lĕ pô dih kơ pô kơ dih kơ Yuan, pô dih kơ Yuan, tơlơi anai met wa, mơi rơngot. Kơ tơlơi, pô pơhiăp tơlơi anai. Ƀu hmâo pha riao ôh, ayŏng pơnah hlâo tơlơi tah hrăm. Anŭn brơi ta pơmĭn, lĕ ta pơñen, kơ tơlơi hơdip kơ abih bang kơ ta pô. Hơdip ta či hơdip dơ̆ng. Đa lĕ tơgơ̆n yơh, tơgơ̆n yơh, tơgơ̆n yơh. Ta đa 70 thŭn, đa 50 thŭn, đa 80 thŭn, ƀiă hloh ñu 30 thŭn, 20 thŭn. Dŏ čar arăng laih. Bruă ta ƀu ngă hơbĭn, ta lĕ anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih ta, ta thâo ta tơgơ̆n yang hrơi. Tơgơ̆n mơnit ta thâo. Anai ñu mơnit hăng yang hrơi ñu thâo tơgơ̆n ta anai. Ƀu brư̆ yơh, ƀrư̆ thŭn tha, ƀu brư̆ thŭn tha. Anŭn anai pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê anai lĕ. Kơ chính sách Joe Biden anai ñu pơdah, ñu kiăng ta ngă. Ta nao. Anŭn kah. Yua dah hơdip lŏn ala anai abih bang bruă arăng hmâo brơi đôč đač. Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Ih ngă kah ih hmâo ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ lĕ kâo đaŏ Ơi Adai kâo tơpĕt klŏm ban Ơi Adai kâo hmâo brơi asơi huă ñu ƀơ̆ng hmâo ôh met wa. Ih khŏm ngă. Hiư̆m lĕ ih đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai ih brơi ih khŏm ngă. Ih añ anai, ih añ ñu ngă sat anai. Anai yơh. Ih gleh anai, lĕ ih hŏk ih hăng, ih čoh lŏn, ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Ơi Adai ñu kơnơ̆ng ñu brơi ia hơjan. Hăng rơngit đôč yơh ñu brơi hiam. Pơ ia hơjan Ơi Adai brơi laih. Angin Ơi Adai brơi laih. Hlơr Ơi Adai brơi laih. Pơ ih ƀu ngă lĕ kơ ih kiăng hơdip dơ̆ng. boh troh kyâo pơtâo Ơi Adai hrơi brơi ƀơ̆ng đôč đač. Samơ̆ ta, ta pơkăn ngă lăm mơ̆n. Ta lĕ čim brĭm yơh ñu hmâo hma, hmâo pơ̆k, hmâo sang. Ơi Adai ñu čem či. Ơi Adai ñu čem čim brĭm kơ hmâo hrô kơ mơ̆n. Pơ ană mơnuih ta lĕ hmâo tơlơi pơmĭn. Ơi Adai brơi lĕ hiư̆m pă lĕ ta ƀu ngă lĕ. Ta kăn kiăng lĕ hmâo hrô ta. Ta kăn kiăng mơrkai juă ta. Sĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang kơ tơlơi kơmơi kiăng đŭng đĭ hăng tơlơi ră ruai. Brơi ta thâo mơ̆n kơ tơlơi hip kơ ta pô. Ƀu djơ̆ sa čô kâo anai ôh hmâo pơhiăp tơlơi anai. Lu mơnuih tơpul ană ƀôn sang ta tŭ čang rơmang tơčŏk hia rơngot anai. Đa čô pô dih lĕ nao tơlơi đaŏ, pô dih nao tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo pơtlaih ană ƀôn sang kơ tŭ yua tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo pơtlaih kơ ană ƀôn sang. Bruă ngă ih thâo krăn kơ bruă kơđi čar. Hăng hmâo tơlơi gum gôp. Tơlơi krŭ anai ai ƀu djơ̆ mục sư ôh krŭ met wa ayŏng adơi ah. Abih bang ană ƀôn sang wơ̆t mơnuih teng tong prong hlông, wơ̆t mơnuih ƀing rin ƀun, wơ̆t mơnuih mlŭk mgu. Kiăng hmâo tơlơi hơdip sel lĕ. Ta nao ruai kơ jơlan. Anŭn kah. Arăng thâo djru kơ ta, khă dah ta mlŭk mgu ta hmâo prăk mah. Ta gum gôp tơlơi pơhiăp, gum gôp tơlơi pơmĭn, hlơi hmâo 1 sen brơi 1 sen, hlơi hmâo 2 sen brơi 2 sen. Ƀơi prăk ta pia anŭn. Brơi pô anih tư pháp Hoa Kỳ dih. Pô pơgơ̆ng bruă. Gah Dak Lak, gah Pleiku ñu lĕ Dơgrañ, gah Kring Čreo mơi lĕ Kông Lan. Mă Kông Lan kah ñu truh pô anih phat kơđi. Tui anŭn. Yua dah tơlơi prăk, hmâo tơlơi prăk djai mơnuih, hmâo tơlơi prăk pơhơdip mơnuih, hmâo tơlơi prăk pơkiăng bruă, hmâo tơlơi prăk prai bruă hmâo. Samơ̆ hiư̆m pă ta kiăng prăk pơkiăng bruă, prăk kiăng bruă, ih nao djơ̆ jơlan. Ƀu djơ̆ ôh prăk. Hmâo prăk hơtuh hơpô hmâo 5.000 đô, 10.000 đô anŭn brơi hĭ pơ anai, pơdjai mơnuih anŭn. Hmâo prăk anŭn brơi Yuan taih ană ƀôn sang ta anŭn, pơdjai mơnuih anŭn. Ƀu yơh. Anŭn met wa, kâo pap ñe hlâo abih mông laih, hmâo mơnit mông kơmơi pơđŭng đĭ hăng tơlơi ră ruai Dega News. Hơi kơt ih ƀuh, ih ƀuh kơmơi pơđŭng đĭ hăng tơlơi ră ruai, ƀu tŭ mơnŭ ôh, ƀu găl ôh. Ih hmâo, ih mŭt gah trang mơi, laih ta ih bình luận, laih ih subscribe, brơi mơnuih lu dơ̆ng, pơpha mơnuih ƀing gah, brơi ƀuh tui hăng tơlơi pơhing brâo, ră ruai grăp mơnit mông, grăp hrơi blĕ, kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih kơ ƀôk laih.